Мӕнӕ мын режиссертӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй эфирмӕ рацӕуын цӕттӕ, рацӕуынмӕ цӕттӕ у нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Кусы Ӕрӕфы районы, нӕ? Кӕд нӕ рӕдийын? Абон Ӕрӕфы районы сты табуафси. Бӕрӕгбоны хорзӕх уе ппӕты дӕр уӕд. Ӕртӕккӕ стӕм Цыколайы. Абон ам бӕрӕгбоны номыл арӕзт мадзӕлттӕ райдыдтой 10 сахатыл хъыггӕнӕг мады цыртдзӕвӕны цур. Ардӕм ӕрбацыдысты администрацийы кусджытӕ, хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Ӕрывӕрдтой дидинджытӕ, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мемориалы ӕфсымӕрон ингӕны онг рацыд ӕнӕмӕлгӕ полк, бацархайдта дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Адӕм ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Абон ма Цыколайы арӕзт ӕрцӕудзысты концерттӕ, спортивон фӕзыл хъаздзысты футболӕй. Боныхъӕд нӕ бахъыгдардта, адӕм зӕрдӕрухсӕй цин кӕнынц абоны стыр бӕрӕгбоныл. Студи. Стыр бузныг, стыр бузныг Фатимӕйӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг сӕрӕн у ӕмӕ ноджы дарддӕр куы ацӕуа, зӕгъгӕ, искуыдӕм бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕдыл уымӕй дӕр тӕссаг у.